El día de hoy llegó esta hermosa pedalera Boss GT8 de mi amigo Grover Jerónimo, un cliente que me contactó por las redes sociales en la ciudad de Oruro para hacerle un mantenimiento a su hermosa pedalera, además de hacer puntualmente una reparación a los botones del banco, ya que no podía cambiar los sonidos, además del pedal de expresión que ya habían reparado antiguamente. Iniciamos retirando los 25 millones de tornillos que tiene esta hermosa pedalera para acceder completamente a la placa y poder encontrar y solucionar obviamente los problemas que tenía esta pedalera. Después de un par de horas de trabajo, ¡voilá! Esta pedalera está lista para que mi amigo Grover haga muy buena música. No olvides ponerte en contacto conmigo si tienes algún instrumento para reparar o calibrar. Bendiciones y ¡chao!